Byddai'n testyn o Iagob 4 benod a'r 6 adnod. Iagob 4 adnod 6. Eithir hoddi gras mwy y mai oherwydd paham y mai yn dywedyd y mai Duw yn gwrthwynebu'r beilchion, ond yn rhoddi gras i'r rhai gostyngedig. Nawr, drwy gydol gair Duw ceir datganiadau eglur a ffendant. Adnodau fel y ceir yn Ioan, lle dywed Crist mai ef yw y ffordd, y gwirionedd a'r bywyd, ac nad oes neb yn gallu dyfod at y tad ond trwyddo fe, trwy Iesu Grist. Dyna chi ddatganiad pendant. Mae'n dweud mai fe yw'r unig ffordd. Mae Paul yn dweud yn Efesydd 2 ar 8 adnod, cynnes trwy ras yr ydych yn gydwedig, trwy ffydd a hynny nid ohonoch eich hunan, rhodd Duw ydyw, nid o weithredoedd fel nad yn frostiau neb. Dyna i chi datganiad arall. Eitha clir yn dweud. Sut y mae pobl yn gallu newid y neges yna, mae'n anodd dychmygu yn dweud. Ond yma cawn datganiad pendant iawn, ynglyn â phwy y mae Duw yn ei wrthod, a'r rhai y mae yn ei fynwesu. Os ych chi eisiau gwybod pwy mae Duw yn mynd i wrthod ac yn ei wrthod, ac os ych chi eisiau gwybod pwy mae Duw yn mynd i dderbyn a'i mynwesu, mae ei gael fan hyn. Drwy gydol y canrifoedd a dal hyd heddiw ceir pobl rhywsut yn newid gair Duw. Yn tynnu allan rannau dydyn nhw ddim yn hoffi, ac yna maen nhw'n gwneud rhyw ddatganiad, mae'n dweud, wel, mater o farn yw hwnna, ac felly gwrthodant yr hyn dywed gair Duw. Cofio rhywun yn dweud wrthai rhai blynyddoedd yn ôl, siarad yma myneb Pantycelyn, ac yr oedden nhw'n dweud rhywbeth oedd yn gwbl anysgrythurol, a dwedes i, wel, glirwch hwn wrthai te, glirwch hwn. Chi ac oedd y person yma yn gantores ac yn dwlu ar yr emynau ac yn y byd crefyddol. A fe ddwedes i, eglirwch i fi yr bennill yma gan Pantycelyn. Sut i chi'n gallu dweud bod chi'n credu rhywbeth gwbl groes i'r ysgrythur, ond i chi'n dwlu ar Pantycelyn. A fi oedd na rhai eiliadau o dywelwch, a dweud, wel, mater o farn yma pethau newid. Dyna oedd yr ateb. Ac felly maen nhw'n gwrthod gair Duw, achos nhw'n mylicio fe, dwi'n hoffi fe. Ac yn ei le fe, maen nhw'n newid, ac fel dwi wedi dweud sawl gwaith, dyma yw'r sydd wrth gefn pobl sy'n cyfieithu'r Beibl, ac mae'r cyfieithiadau newydd yma ac yn dod o ryw sail anghywir ac yn newid geiriau allweddol achos dydyn nhw ddim yn hoffi'r Efengyl. Na ni'n disgwyl hyn o'r byd, ac ni'n disgwyl o'r digrefydd, ni'n disgwyl o'r crefyddol, y capelwyr sydd wedi hen droi cefn ar yr Efengyl, ond dyma'r tragedy, dyma beth sydd wedi digwydd bellach. Ni'n ei weld hyd yn oed yng nghanol eglwysi Efengyloedd. Lle mae'r gogwydd wedi newid rhywsut. Mae'r pwyslais wedi mynd ac wedi dweud, wel, dydyn ni ddim yn gwybod os yw hwnna'n wir, a falle bod eisiau dyfrio fe lawr rhywfaint. Am rybydd sydd fan hyn, mae e'n eglur ac yn bendant, ond mae e hefyd yn llawn cysur. Gallwch chi ddim cael lot fwy clir na hwn, ond eto gyd mae'r Efengyl yma ac mae e mor llawn cysur i'r pechadur sydd yn ceisio ac llawn cysur i'r Cristion. Gwrandewch ar y geiriau. Eithir hoddi gras mwy yma oherwydd pam y mae'n dywedyd, y mae Duw, mae'n swndio yn hyfedd bod hwn llawn cysur, ond mae hwn yn frawychus, y mae Duw yn gwrthwynebu'r beilchion, ond yn rhoddi gras i'r rhai gostyngedig. Felly mae yna rybydd ac mae yna gysur. Wel, yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar y balch, yn ail y gostyngedig ac yn olaf y bendithion. Wel, y balch, byddwch chi'n meddwl, mae synhwyrol byddem chwilio, Byddwch chi'n meddwl mae'r peth doetha i bobl yw ymchwilio i weld be mae'r creawdwr y byd yn ei ddweud. Neu beth mae barnwr y byd yn mynd i ddweud. Dyna sydd yn bwysig. Byddwch chi'n meddwl fydda yna fwy o ymdrech yn cael ei roi ymhlith pobl i ddarganfod beth yn union mae gair Duw. Dim yn newid byddwch chi'n meddwl mae synhwyrol fydda beth y mae Duw yn dweud yn blwmp ac yn blaen. Os byddwch chi'n ceisio am swydd,
Dwi'n weddol sicr o hyn, ceir cryn dipyn o ymchwil o flaen llaw am y swydd, ac wrth lenwi'r ffurflen gais, ac wrth baratoi ar gyfer cyfweliad, byddant wedi ymdrechu i ddarganfod am beth, neu am ba fath o bethau maent yn chwilio. Os ych chi'n mynd am cyfweliad. Dwi wedi cael negesio yn ambell waith yn yr ysgol. Falle rhywun yn ymgeisio am swydd ac falle yn ymholi sut ysgol yw hi. A pa fath o bethau chi'n pwysleisio, achos mae ysgolion yn amrywio o ysgol i ysgol. Mae rhai'n licio, falle marcio gyda pennau pinc a gwyrdd i ni, ac ni wedi mynd i hynny, felly chi'n gofio dal 2 ben yn eich llaw ar yr un pryd, ac yn aml iawn dwi wedi sgrifennu gyda'r un anghywir. Mae'n gymlet diwnt, oedd yn arfer bod dim ond coch, a ddim yn glas. Ac falle bod yn ddefnyddiol i rywun i wybod a ffordd i chi'n gwahaniaethu gwaith. Falle byddwch chi'n dweud, wel, i ni'n gosod ar 3 lefel gwahanol. A dyma beth i ni'n defnyddio. Ac falle bod hwnna o ddefnydd. Mae rhywun wedi gwneud i ymchwil i weld mwyn plesio y panel sydd yn cyfweld. Mae'n neud synwyr yn diwedd. Neu falle bod nhw'n mynd ar y we ac yn darllen am yr ysgol os nhw'n rhoi swydd am yr ysgol. Yn sicr, os ych chi'n mynd i'r swydd yn yr ysbyty, fyddwch chi'n edrych beth yw'r disgrifiad swydd. Ac felly chi'n darllen y disgrifiad swydd ac yn gweld ydych chi'n addas, ac yna chi'n gweld ble maen nhw wir yn canolbwyntio, ac chi'n gwneud ymchwil am y peth. Ac eto, yn ysbrydol, mae'n anhygoel yn diwedd. Nid oes fawr o bwys yn cael ei roi i ddarganfod yr hyn mae Duw am ei weld. Faint o bobl sy'n trafferthu i ddarganfod beth mae Duw wedi dweud yn ei air y mae yn ei ddisgwyl. Beth mae e'n ei wrthwynebu a beth mae'n ei dderbyn. Mae e wedi dweud wrthyn ni o Genesis i Datguddiad trwy gydol gair Duw. Mae e wedi dweud yr un neges ym mhob llyfr, does dim un yn gwrthweud ei gilydd, a maen nhw gyd yn cytuno da'i gilydd, a maen nhw gyd yn dweud yr un neges. A beth sy'n anhygoel yw mae'r Hen Testament yn dweud yr un neges gan edrych ymlaen at dyfodiad Crist, a mae'r Testament Newydd yn dweud yr union yr un neges ar hen, ond maen nhw'n edrych nôl at Crist. Yr union yr un neges. Does dim amrywiaeth. Pam dyw pobl ddim yn mynd at air Duw i ddarganfod am beth y mae yn chwilio? Dywed yn eglur yma. Mae'n ddigon clir. Mae Duw yn gwrthwynebu'r beilchion. Dyna sydd yn blwmp ac yn blaen. Dyna beth mae'r gwreiddiol yn dweud. Mae'r gwreiddiol yn dweud, mae'r Beibl yn dweud, y mae Duw yn gwrthwynebu pobl balch. Mae'n gwrthwynebu nhw. Yr un neges ydy Arhebion 3:34, os ydyn ni eisiau tegu fe o'r Hen Testament. Ydy ai e fe a watwar y gwatwarus, ond ei ras ar iddo fe i'r gostyngedig. Ystyriwch yn gyntaf, yr hyn aw nad yw, nid chwarae bach yw hyn, nid byddai gwell ganddo math gwahanol o berson na'r balch. Dwi'n yn dweud na, dwi'n yn dweud, wel, os fysa dewis gen i, byddwn ni well gen i mynd at yr rhai sydd ddim cweit mor falch, ond wneud yr tro. Dwi'n yn dweud na, Nid fod y balch yn ei wneud i deimlo'n anghyffyrddus. Gair Duw ddim yn dweud bod balchder yn rhywbeth sydd yn anymunol, ond mae Duw dim ond yn teimlo'n anghyffyrddus gyda'r balch. Dwi'n ddim yn dweud na. Beth mae'n dweud wrthyn ni, mae Duw yn gwrthwynebu. Mae e'n gwawdio, mae e'n gwrthod. A mae'r gwreiddiol yn dod o'r syniad fel milwr yn ymbaratoi ei wisg, ei arfwisg ar gyfer rhyfel, ac mae e'n barod wedi wisgo gyda'r holl bethau o gwmpas y pen a'r corff a'r arfau. Mae e'n barod, a mae e'n barod i wrthwynebu ei elyn. Saf yn gadarn i frwydro yn ei erbyn. Dyna'r darlun o'r gair gwrthwynebu. Felly, be mae'n dweud wrthyn ni, am rybydd mae'n dweud, y mae Duw, os ych chi'n falch, nid yw Duw yn edrych arnoch chi ryw olwg ffwrdd â hi. Na, dim byd o'r fath. Y mae Duw yn edrych arnoch chi fel milwr ffyrnig yn barod i frwydro ac ymladd yn eich erbyn chi.
Mae mynd i ymosod al betai. Mae'n mynd i amddiffyn, mae'n mynd i ymosod, mae'n mynd i'r cyfan. Pam? Achos i chi'n elyn iddo fe. Ac mae yn eich gwrthwyneb chi'n llwyr. Wel, allwch chi ddychmygu'r cryfyddol heddi, petai unrhyw un ohonyn nhw yn gwrando ar y neges yma. Yn dweud, dyna chi brawf pa mor heiarnaidd a chaled yw'r efengyl. A fydde'r rhai sydd wedi bod yn ein plith ni, falle sydd yn dweud, chi wedi mynd yn rhy galed ac yn rhy heiarnedd ac yn ddeddfol. A gwrandwch arnoch chi, i chi'n dweud y peth yma. Wel, ie, allai ategu chi to, os ych chi'n dweud unrhyw beth yn wahanol, ych chi'n sefyll yn erbyn Duw a'i air. Mae'n blwmp ac yn blaen. Mae Duw yn sefyll fel milwr yn eich erbyn chi. A mae'n fwy brawychus na milwr cyffredin. Allwch chi meddwl am goleuaeth gyda arfwys a popeth fel yna, hwnna'n codi dychryn arnoch chi. Ond fan hyn, mae'r holl alluog, yr un sydd yn holl bresennol, yr un sydd yn holl wybodus, yn sefyll yn ei arfwisg yn eich erbyn chi. Mae yn eich gwrthod chi'n blwmp ac yn blaen. So chi eisiau fy geiriau eraill, hynny yw, nid oes mynediad i'r nefoedd i'r balch. So chi'n falch, does dim modd i chi fynd i'r nefoedd. Ni fydd un enaid yn gallu mynd heibio Duw a'i farn. Cymaint mae yn sefyll yn erbyn y balch. Mae mor gadarn. Does dim symud e. Mae wedi datgan e. Dwi ddim yn newid i feddwl e. Mae'n ddigyfnewid. Mae does dim modd i Dduw newid i feddwl e. Mae yn gwrthwyneb i'r balch. Felly'r cwestiwn yw pwy yw'r balch? Nawr, yn sicr, mae hyn yn broblem i bob yr un ohono ni. Achos ceir balchder ynom ni gyd. Nawr, mae hwn yn wir yn codi dychryn, ond dwi. Mae'n wir fod yn y rai sydd yn dangos y balchder yn fwy amlwg nag eraill. Ond dal i ni oll yn euog o falchder. Pob un ohono ni yn awyddus i dderbyn clod ac ymddangos yn dda ac yn llwyddiannus, ac wrth gwrs, ceir yr hyn yr ystyried fel balchder pan gweli'r pobl yn meddwl ei bod yn well ag eraill. Wrth gwrs, mae'r darlun arferol o falchder, i ni'n ei weld ar y newyddion ambell waith yn dydyn, i ni'n clywed y pobl yma, pobl pwysig yma, a maen nhw'n sefyll ac chi'n meddwl, wel, am falchder, a does dim cuddio'r peth. Ac chi'n meddwl, wel, sut allan o ddweud y fath beth yn y fath ffordd, nag yw'n nhw'n gweld, mae e'n afiach. Ond ni'n abod lot fel yna, dydyn? A mae'r darlun yn glir, a mae'n wrthyn. Mae'n wrthyn i ni gyd pan ni'n gweld pobl balch. Hynny yw, y pobl yma sy'n edrych i lawr a bobl llai clyfar yn nhw. Dwi'n cofio doeddwn ni ddim yn sefyll allan, siwr o fod, mewn unrhyw faes yn yr ysgol. Dwi'n credu mod i. Doeddwn ni ddim yn sefyll allan, mewn unrhyw beth, dwi'n credu. Ond o'n i yn nabod lot o bobl oedd yn sefyll allan. Mae'n lot o bethau. Ond beth oedd yn neud nhw'n waith roedden nhw'n gwybod hynny. A pan o'ch chi'n dod yn agos yn nhw, doedden nhw ddim yn gadael chi mewn i'r sgwrs rhyw lawer, achos o'ch chi ddim cweit ar yr un lefel yn nhw. Mae balchder yn afiach. Beth oedd yn hyfryd, oedd rhai, oedd gen i ffrindiau, oedd wir yn glyfar ac yn dalentog, ond oedd nhw'n mor gyfeillgar. Doedd y balchder amlwg yna, ddim na mi roedden nhw'n falch fel fi, ond doedd e ddim mor amlwg yn nhw, ond oedd ar rai, roedden nhw'n afiach. Ac yn enwedig os nhw oedd y capten y tîmau amrywiol, ac roedden nhw'n gallu cerdded lawr rhodfeidd yr ysgol. Edrychwch ar o fi, dwi'n dda mewn addysg, dwi'n dda chwaraeon hefyd, a fi yw'r capten, a fi sy'n cael fy newis i'r holl beth yma. Ac roedden nhw'n olygus hefyd, ac chi gweld y balchder yn llifo allan nhw. A pan o'ch chi'n dod lan i siarad â nhw, roedden nhw bron iawn, bod ni'n dalach nhw, nhw'n edrych lawr arnoch chi. Yn ddilornus. Balchder yn afiach, yn dweud. Chi'n gweld ym mhob maes. Mae'r rhain dangos hyn pan wedi cael ei geni i deuluoedd cefnog. A mae hwnna'n hirt, yn diwy, achos mae nhw'n gefnog, dim ond oherwydd eu rhieni nhw a'r rhieni nhw. Ond oherwydd y cyfoeth, mae nhw'n edrych lawr a bobl eraill a gwawdio. Y gair Saesneg yn aml sy'n cael ei ddefnyddio yw snob. Mae'n air gwych yn diwy, na i gwyn disgrifio'r peth. Sym i gwaith na snob. Y balch. Yr edrych lawr, os oes rwy'n yn gwybod beth yw gair Cymraeg am snob, dwedwch wrthai. Mae'n afiach.
Pan mae rhywun yn meddwl bod nhw'n well na rhywun arall ar sail arian, ar sail cryfder corfforol, ar sail gallu academaidd, ar sail chwarae, beth bynnag yw e. O, mae'n beth atgas yn dweud. Chi'n meddwl beth? Yng ngolwg Duw, mae yn gwrthwynebu'r rhain yn llwyr. Y snobs, y balch. Mae'n gwrthwynebu'r peth. Ond y broblem i mi yw ni gyd yn eog ohono fe. A does dim byd yn yr ysgrythyr yn dweud wrthon ni fod Duw dim ond yn gwrthwynebu yr rhai sydd yn edrych lawr ar bobl, yr rhai clyfar iawn, ond bod pawb arall, bod nhw'n falch ar ambell i beth, does dim ots na, dwi ddim yn dweud na. Be mae'n dweud yw, mae'n gwrthwynebu'r balch, ac i ni gyd yn falch, ond ydyn ni? Yn ysbrydol cawn y balchder yma, sydd hyd yn oed yn fwy hyll na'r balchder i ni'n gweld mewn pethau eraill. Sawl sydd yn ymddiried yn ein hunan, yn credu bod nhw'n gyfiawn. Dyma i chi falchder, capelwyr sydd yn mynd i gapel ac yn edrych lawr ar bobl sydd ddim yn mynd i gapel ac yn meddwl dwi'n well na chi achos dwi'n mynd i'r capel. A mae gen i feibl, dwi'n ddim yn digwydd nawr, dyw pobl ddim yn gwisgo siwt y capel, maen nhw'n meddwl maen nhw'n gallu rhoi unrhyw beth i Dduw. Ac felly maen nhw'n dweud, wel, o leia fi'n mynd i'r capel a dwi'n edrych lawr. Ond yn yr hen dydde, os ydych chi'n gwisgo siwt a cario beibl, roedd rhai yn edrych lawr ar pobl o ddim yn mynd ac yn meddwl, dwi gymaint gwella chi, achos dwi'n mynd i'r capel, unwaith, dwywaith, tair gwedd, a'r cwrgweddi. Ond be mae Duw yn dweud am rheini, mae e'n mynd i'ch gwrthwynebu chi hefyd, crefyddol balch. Os ych chi'n meddwl eich bod chi'n well na pobl eraill achos bod chi'n mynd i'r capel, chi ddim wedi ddeall e. Chi'n falch ac mae Duw yn eich gwrthwynebu chi'n ffyrnig. Yr rhai sy'n pwyso ar eu hymdrechion nhw i blesio Duw, credant eu bod wedi gwneud digon i gyrraedd y safon o blesio Duw. Mae yna rai pobl yn dod i'r capel yn meddwl, wel, dwi wedi gwneud digon o fewn cymdeithas i helpu pobl. Dwi ddim yn rhegi, dwi ddim yn meddwi, dwi ddim yn hyn, dwi ddim yn llall. Dwi'n dod i'r capel yn weddol reolaidd. Rhaid bydd Duw yn fodlon gyda fy ymdrechion ni, ond be mae Duw yn dweud, na, chi'n falch, achos nid trwy'ch gweithredoedd chi'n cael eich achub, achos mae'n dod â balchder, ac felly mae Duw yn eich gwrthwynebu chi. Y balch yw yr rhai sydd yn gwrthwynebu Duw yn ei deall nhw. O, sawl un, mae hwn o fewn byd addysg, ond yw e. Pobl academaidd, gwyddonol, am falchder, mae'n afiach yn dweud. Chi'n gwrando a chi'n gwylio rhaglenni. Mae rhaglenni'n wych wedi cael ei gwneud i'r safon gorau. Mae'r lluniau o anifeiliaid a byd natur. Mae'n brydferth ac maen nhw'n dweud pethau sydd dim ond yn peri'r Cristion i feddwl pa mor fawr yw Duw. Ond yn anffodus, maen nhw'n tanseilio fe gyd yn dweud mae bod gyd wedi digwydd o'r ffrwydrad biliynau o flynyddoedd yn ôl. Dwi'n ddim yn sylweddoli bod Duw wedi creu y byd yn ei lawnder wedi llwyr dyfu, y coed yn barod wedi tyfu. Dwi'n ddim yn sylweddoli yna, a maen nhw'n anghofio'r peth yma, ond mae'r gwyddonydd yn ei falchder yn dweud, wel, ni wedi gweithio mas. Taw o'r mwnciod, ni wedi dod. Ni wedi gweithio mas bod yna ffrwydrad. Ni wedi gweithio mas bod yr mynyddoedd a'r afonydd wedi llifo lawr y mynyddoedd wedi creu y dyffrynoedd yma. Dros biliynau o flynyddoedd. A maen nhw'n ddod yn ei balchder. Mae'r prawf gyda ni. I ni'n gwybod bod hwnna fel ffaith, a maen nhw'n llawn balchder yn ei deallusrwydd nhw. Ni'n gweld ymhlith pobl ar nos Wener a nos Sadwrn yn ei hywyllus nhw, yn ei balchder yn ei hywyllus nhw. Maen nhw'n dwlu mynd lawr i ganol Caerdydd ar nos Wener. Wel, i ddweud y gwir, o'n i'n siarad gyda parafeddyg bore yma. A mae gen i fawr barch i parameddygon. Dwi'n credu nhw yw'r gweithwyr gorau dwi erioed wedi gweld. A ni'n sôn am pa mor hyfryd dwi'n credu, dwi wastad yn diolch yn achos maen nhw'n anhygol. O'n i'n trio dweud, dwi ddim yn credu mai hwn yw'r swydd rhwydda, y swydd anodda falle, ond mae gen i fawr barch. Mae'r swydd yn iawn pan chi'n dod i deulu rhywun ac yn y blaen, ond dweud si falle dweud ddim mor hawr ar nos Wener a nos Sadwrn pan mae pobl di meddwl i'n gaib. A beth dweud wrtha i? Nid nos Wener a nos Sadwrn, bob nos o'r wythnos. Dyna beth dweud e. Mae'r meddwi ar anfoesoldeb, a'r casineb, a'r trais, bob nos o'r wythnos. Mae'r parafeddygon yn goffa mynd i achlasuron erchill, bob nos o'r wythnos. Pethau sydd wedi cael eu creu oherwydd ewyllus
balch. Mae pobl yn meddwl mae gen i'r hawl i feddwi'n gaib. Mae gen i'r hawl i cael cyffuriau. Mae gen i sim ots am bobl eraill, sim ots am plant bach sydd yn croesi'r lôn a mod i'n mynd i fwrw nhw. Sim ots am unrhyw beth. Mae gen i'r hawl i fod yn anffyddlon. Mae gen i'r hawl i gael pwy bynnag dwi eisiau. Mae gen i'r hawl i wneud beth bynnag dwi eisiau. Mae gen i'r hawl i fod yn hwyr i'r gwaith. A dyna yw y balchder yn eu hewyllus nhw. Dyn nhw ddim yn gwrtho yn fod yn ildio i sofraniaeth Duw na'i air na'i gyfraith e. O, mae'n afiach i ni'n gweld yn y byd academaidd. Ni'n gweld yn y partion ar nos Wener, nos Sadwrn, o Nawr, nos Lun, nos Ardden, Trech, nos Iau, nos Wener a Sadwrn, a hyd yn oed siŵr fod nos Sul. Y balchder yn gwrthwynebu gair y Duw, sawl person sgrefyddol sydd wedi edrych. Dwi wedi bod yn y coleg a dwi wedi clywed pobl sydd â gradd yn y Groeg a'r Hebraeg ac yn tynnu gair Duw yn racs ac yn dweud digwyddodd hyn ddim. Nath Iesu Grist ddim cerdded ar y dŵr, nath Duw ddim agor y môr coch. A maen nhw'n tynnu fynd arni, a balchder yn gwrthwynebu gair Duw a'r gwirthiol yn gair Duw. Mae'n afiach am y capeli'n llawn ohonyn nhw yn gwrthod credu y goruwch naturiol. Y balchder yn gwrthod bod rhaid i chi cael eich geni, eich ailenni. O'r fath balchder, mae ym mhobman. Mae ym mhobman. Y balchder yn gwrthod ei berson, ei gyfraith, ei ragluniaethau. Dyw pobl ddim yn fodlon ildio i ragluniaethau Duw. Yn gwrthod edrych ar ragluniaethau Duw. Dyn nhw eisiau gweld hanes y byd. Mae hanes y byd yn erchyll ar y funud. Dyw'r eglwys hyd yn oed ddim yn gallu gweld pa mor fawr yw Duw yn rheoli'r holl byd ar y funud gyda'r hyfeloedd a'r holl beth a'r salwch sydd yn digwydd. Ond nid dyna yw'r rhagluniaeth Duw. Felly cymerwch eich rybuddio. Os oes unrhyw un yma sy'n gwrando sydd yn llawn balchder yn eich barn chi eich hunan yn gwrthod yr efengil ac yn mynnu dilyn eich llwybr chi, cymerwch eich rybuddio, mae Duw yn eich gwrthwynebu chi yn llwyr. Mae'n mynd i sefyll yn eich erbyn chi am rybydd. Os chi ddim bod yn fwy clir yna, mae gadewch i ni symud ymlaen yn ail y gostyngedig. Ni wedi gweld y balch, eithir rhoddi gras mwy yma, oherwydd pam y mae'n dywedyd y mae Duw yn gwrthwynebu'r beilchion, ond sylwch hwn, ond yn rhoddi gras i'r rhai gostyngedig. Mae Duw yn llawn gras. Dyma'r broblem i fe, mae rhai'n gwrando ar y pwynt cyntaf sy'n rhaid i ni ddweud. Mae rhaid i ni bregethu hwnna, bod Duw yn ffyrnig ac yn gadarn fel milwr yn ei arfwisg yn erbyn y balch. Mae rhaid i ni ddweud chi'n meddwl ysgoi dweud ond i ni hefyd yn dweud mae Duw yn llawn gras a chariad. Mae'r ddoi yn wir. Gras ei gariad, ei ffafr tuag at yr rhai sydd wedi gweld ei balchder, i ni gweld fan hyn. Gweld ei bryntni, ei ffieidro. Dyma be mae'n dweud, mae'n dangos gras. A dim ond gras sydd yn gallu achosi hyn. Dyma yw'r gras. Fyddwn ni ddim yn ei weld ond i bai am ras. Fydda'r balch ddim yn gweld i balchder ond i bai am ras Duw. Ac felly mae hwn yw'r dirgelwch. Mae gras Duw ar waith. Yr ysbryd glân yn dod ac yn agor llygad yr enaid i weld i pechod, i weld i balchder ac yn peri'r argyhoeddiad a'r tristwch yma. Ond beth sy'n rhaid ni bwysleisio, does dim byd am enaid unigolyn sydd yn denu gwaith Duw tuag ato. Dyma yw gras. Nid oes dim o'i ymdrechion dyn yn denu Duw tuag ato. Nid yw Duw yn edrych lawr o'r nefoedd ac yn gweld un sydd wedi blesio ac felly mae yn mynd ati bendithio fe. Mae hwnna'n anysgrythurol. Does dim byd amdanom ni. Nid oes dim byd am gymeriad dyn sydd yn gweddi cael dod yn Gristion. Dim byd. Byddwch chi ddim yn meddwl, dwi'n siŵr bod nhw'n mynd i ddod, maen nhw'n bobl sydd yn ystyrlon, maen nhw'n gwrando, ac os newch chi gyflwyno'r gwirionedd yn nhw feddwl nhw, na. Dyw natur a personoliaeth naturiol rhywun ddim yn mynd i gweddi nhw bod nhw'n addas i ddod yn Gristion. Chi ddim yn meddwl, mi'n siŵr bydd y math yno berson falle'n fodlon dod i'r cwrdd ac ddim yn siŵr amdanyn nhw. Dim byd o'r fath, does dim byd amdanom ni sydd yn perin bod ni'n rai sydd yn naturiol yn mynd i ddenu gras Duw. Dyma beth mae gair Duw yn dweud, ein bod ni oll wedi dod yn fyr
o safon Dyw, o ogonion Dyw, rydyn ni gyd yn farw yn ein cymweddau, y mae Dyw yn elyn i ni, a ni yn elynion i Dduw. A mae calon dyn wedi lygru yn llwyr. A beth mae gair Dyw yn dweud? Mae yna ogwydd tuag at bechod ym mhob un ohono ni. A dim ond tuag at bechod. Does dim gogwydd at ddaioni yn naturiol yn unrhyw un ohono ni. Mae'r gogwydd naturiol tuag at bechod. Wrth gwrs, ni'n cael pobl yn gwneud pethau da a pethau neis, ond mae wedi lygru gan bechod. Ond y gogwydd trwy'r amser yw at falchder. Ond nid yw'n wir hunan sydd wrth roedd pob pechod. Meddyliwch chi am unrhyw bechod, balchder, hunan, yw'r gwraidd y cyfan. Bob problem teuluol, bob problem o fewn cymdeithas, bob problem rhwng gwledydd yw hunan, balchder. Mae'n mewn lle o dywyllwch. Nid yw'r enaid yma'n gallu deall dim byd ysbrydol. Nid yw am ddeall unrhyw beth ysbrydol, hynny yw y gwirionedd. Ond dyma beth yw gras. Pan fod yr ysbryd glân ar waith, ac mae'n dechrau dod i weld i bechod. Dyna yw gras ar y cychwyn. Reit ar y cychwyn, pan mae'r hedyn wedi blannu, mae yna fan cychwyn. A mae'r unigolyn yn dechrau dangos arwyddion, lle doedd e ddim wedi wneud gyda ge, ond trwy ddigwyddiadau, mae'r arglwydd wedi arwain pobl ar eu traws nhw, ac mae'r gwaith wedi dechrau. Mae yna broses poenus o'i flaen nhw, siwr o fod. Mae'n anodd. Nawr, wrth gwrs, mae rhai y profiad yma o argyhoeddiad o bechod yn gyfnod hir i rai, wythnosau, falle i rai, misoedd. Ac ni'n gwybod hyn, mae'n gallu cymryd blynyddoedd i rai. O argyhoeddiad, o'r ansicrwydd, o'r ceisio. Ond hyn ni'n gwybod, os ydy wedi cychwyn y gwaith, fe fydd yn ei gyflawni. I rai gallai fod mewn oedfa, ond un peth a wyddwm, rhaid i'r ysbryd glân blannu'r hedyn o fywyd ac agor llygad yr enaid a bywhau yr enaid. Rhaid iddo fe ddechrau'r gwaith. Achos heb ymyrraid Dyw, bydd yr enaid dal yn ei bechod ac yn ei falchder a dal yn elyn i Dduw. Dyna sydd yn naturiol i ni. I ni'n bobl balch, i ni yn elynion i Dduw. Ond yn gyntaf, mae rhaid ni sefydlon, mae Dyw yn elynion i ni. Mae e'n ffyrnig yn ein herbyn ni, oherwydd ein balchder ni. Dyma beth ni'n deall fan hyn, rhad ras. Mae'r cyfan am ddim. Nid yw Dyw yn gosod amodau, nid yw yn dweud angen i chi fynd ar berer undodau neu cyflawni gweithredoedd. Nid yw yn mynd i dynnu nôl ei ras os na fyddwn wedi cadw'n hochr ni a chyflawni'r hyn a'r llall. Dyma beth sy'n anhygoel. Ar ôl i enau dod yn Gristion ac dod at Grist a wedi dod i gredu, dydy Dyw ddim yn tynnu ei ras e nôl. Achos bod ni'n gadael y lawr tro ar ôl tro. Dwi ddim yn dweud na. Mae Dyw llawn gras tuag ato ni. Does dim amodau. Am ras, gai ofyn, a yw wedi dangos i rywun yma, nes i'n gwrando, eich bod yn bechadur, ac eich bod chi wedi dod yn fyr o'i safon e. Ydych chi wedi dod i weld na? Ac ydych wedi'ch tynnu chi lawr. Ydych wedi peri'ch bod chi'n ostyngedig, achos dyma beth sy'n rhaid. Rhaid i chi fod yn ostyngedig. Dwi ddim yn gwneud synwyr fod Cristion yn gallu bod yn falch. Mae'n codi dychryn os ych chi'n dod ar draws Cristnogion sydd yn falch. A fod y gogwydd yna drwy'r amser. A bod yna edrych lawr. Dwi ddim yn gwneud synwyr achos mae rhaid gofyn y cwestiwn, a ydyn nhw wedi gweld i pechod? A ydyn nhw wedi gweld i rhagryth? A ydyn nhw wedi gweld i balchder? Achos dylai dim un Cristion edrych lawr yn neb arall, achos mae'r Cristion yn wrth diffiniad, mae'r Cristion yn un am yr ysbryd glân wedi cychwyn gwaith. Mae wedi agor eich llygaid i ddangos i chi eich pechod. Mae wedi dangos i chi eich cyflwr. A mae wedi peri eich bod chi'n ostyngedig. Dyna beth sy'n digwydd. Mae hwnna'n digwydd i bob un sy'n dod yn Gristion. Mewn ffyrdd gwahanol, mae'r hanes yn wahanol, mae'r stori'n wahanol, mae'r cefndir yn wahanol, mae'r ffordd i chi wedi clywed, mae'r ffordd chi wedi dod ar draws pobl, mae'r ffordd i chi wedi cael eich argyhoeddi, falle bydd y pregethwr yn wahanol oedd yn cyhoeddi gair Dyw, ond beth ni'n gwybod yw, mae yna elfen o hwn yn mynd i fod yna. Nawr i rai fydd y profiad yma fel dwedon ni, yn gallu bod yn ystod yr un oedfa, dod yr oedfa, gweld i pechod a dod at Grist. Fe allai ddigwydd, ond i eraill mae'n gallu bod wythnosau, maen nhw'n ceisio am wythnosau misoedd, i rai blynyddoedd, i rai oes. Ond beth ni'n gwybod yw, pan mae Dyw wedi dechrau gwaith, fe fydd yna argyhoeddiad o bechod, fe fyddwch chi'n ostyngedig.
A gras yw hyn. Gras yw hyn. Wel, yn olaf yn drydydd, y bendithion. Eith i'r rhoddi gras mwy y mai. Oherwydd pa ham y mae'n dwedyd y mae Dyw yn gwrthwynebu'r beilchion, ond yn rhoddi gras i'r rhai gostyngiedig. Sylwch ar ddechrau'r adnod, mae'n rhoddi gras mwy. Yr elfen yma, fod yna ddigonedd o fendithion. Ond nid oes yna ddigonedd o fendithion. Bod yna ddigonedd o rasisau yn dod o Dduw. Dyna'r pwyslais. Ef sydd wedi dechrau'r gwaith. Cyn llunio'r byd. Y trefnodd ffordd i achub enaid pechadurus. A ddawodd ei fab i ni, dyma i chi fendydd, cyfamododd Dyw a ni, fe mae wedi gwneud a ddewid a ni. Dywedodd y byddai'n darparu ffordd i bechadur fod yn rhan o deulu Dyw. Dyna oedd yr addewid, mae wedi cadw at ei addewid, mae wedi darparu ffordd. Yr hyn a ddawyd trwy'r Hyn Testament y proffwydi, ac yna fe ddath ei fab, fe ddath Iesu Grist, a chyflawn i'r hyn oll roedd ei angen i fodloni gofynion y tad, ac yng Nghrist cawn holl fendithion yr Efengil. Ystyriwch, falle bod yn werth i ni o dro i dro, eistedd lawr ar ben eich hunan falle, ac meddwl, fe gyflawnodd Crist y gyfraith yn fy llefi. Oedd yn gwybod na fydden ni byth yn gallu cadw'r gyfraith. Oedd yn gwybod fydden ni'n torri fe dro o tro. Ond fe ddath Crist, dyma un o'i fendithion neu rasisau fe gyflawnodd e'r gyfraith yn llwyr yn fy lle, cymerodd e'r gosb. Nawr, mae hwnna'n rhywbeth ni ddim yn gallu ddeall. Mae'n rhy erchill, ond yw e. I Iesu Grist fynd ar y groes ac yna i'r tad i gosbi. Oedd y cosb o ran, roedd y hoelion, ond dim yr hoelion i ni'n sôn amdano. Fe nath Dduw y tad dywallt ar ei fab. Ei felltith. Fe nath y dywallt y gosb am bob un o'i blant. Colledigaeth i bob un o'i blant ar Grist. Dyma'r rasisau, dyma'r ras, dyma'r bendithion. Iddo gymryd ein cosb ni yn ein lle. Anfonodd ei ysbryd glân i ddod a phlannu hedyn. Dyma chi rasisau, dyma chi ras. Mae'r hedyn yn cael ei blannu. Pryd mae hwnna'n digwydd? Ni ddim yn gwybod pryd mae'n digwydd. Ond mae'n digwydd. A amryw amgylchiadau, ond dyma beth i ni'n gallu dweud, fel y blodyn yn ymddangos o'r tir, pan i chi'n rhoi hedyn yna, mae'n ymddangos, ac i ni'n gweld arwyddion, ac i ni'n gweld mewn yneidiau ambell, maen nhw'n dechrau dangos arwyddion, neu bod nhw'n teimlo'u pechod, mae hwn yn llawn gras, a heb hynny fydde dim gobaith. Ef sydd yn arwain ni at Grist, dyma chi ras, mae'n arwain ni at ble mae'r Efengyl cael ei ffrigethu, mae'n arwain ni at Gristion, mae'n arwain ni at gopio'r Beibl, mae'n arwain ni at y groes. Dyna yw gras, tro o tro mae'n arwain ni at Grist, a thrwy'r ragluniaethau i ddod â ni at y man lle clywn yr Efengyl. Dyma chi ragluniaethau trwy bywyd. Chi'n meddwl am rhai sydd yn dod i'r brifysgol, ni'n cael fan hyn yn Gaerdydd, a fe allan nhw fod wedi mynd i sawl prifysgol, ond trwy ras Dyw yn arwain nhw at man lle mae'r Efengyl yn cael ei ffrigethu, a maen nhw'n dod ar draws Cristion, a maen nhw'n dod i gredu. Dyna i chi rasisau, maen nhw'n bendithion ar fendithion ar fendithion, tro ar tro. Ef sy'n rhoi y fendydd, fe sy'n rhoi yr hodd o ffydd i'r enau sy'n dod ar droed y groes. Ffydd i gredu, ffydd i ymddiried, ein hyneidiau, fod hyn o llawnaeth Iesu Grist yn ddigonol i achub ein hyneidiau ni. Cawn y bendithion o'r gobaith sicr yma, gobaith cadarn o faddeuant. Dyna i chi rasisau. Mwy. Eith rhoddi gras mwy yma. O am, bentwr o rasisau. Wrth ddod at Grist, mae'n maddau pob ai, mae'n golchi pob staen, mae'n rhoi bywyd tregwyddol. Cawn yn erth y gallu i edifarhau, dyna chi ras. Ni'n methu edifarhau ar pen yn hunan, ond mae'n helpu ni droi o'r byd. Mae'n helpu ni gysau yr hyn yr oedden ni'n ei garu yn y byd, a nawr i garu'r hyn o'n ni'n ei gysau. Dyna chi ras, dyna chi fendithion. Mae'n rhoi gras i ni edifarhau i droi o'n pechod o'n balchder ac i droi at Grist. Sylwch hyn, cawn frwydr hefyd. Sylwch, dyma chi help. Mae yna frwydr a dyma i chi gyfrifoldeb i chi hefyd. Mae yna frwydr wrth ddod at Grist. Ond mae yna ras fan hyn, mae'n addo'n helpu. Grandewch ar adnod 7. Ymddarostyngwch gan hynny i Dduw. Gwrthwynebwch ddiafol ac efe a ffi oddi wrthych. Gwrthwynebwch y diafol.
Ond nid yw'r un drwg ar waith. Yn sicr mae'n ar waith y mywyd y Cristion. Ond rhaid i ni gydnabod hefyd mae ar waith yn erbyn yr enaid sydd yn dod at Grist y tro cyntaf. Wrth iddyn nhw geisio dod yn Gristion, mae'r un drwg ar waith. Fe wna unrhyw beth i rwystro i amharu i gadw enaid o ddod at Grist. Ond nid yna wir, os yna unrhyw un nawr sydd yn profi'r rhwystro yma o'r un drwg, mae'n gallu digwydd, mae yna rhywbeth yn peri bod chi ddim yn gallu dod i'r cwrdd, neu falle rhywun gatra, mae'r we yn troi ffwrdd a chi ddim yn gallu gwrando, a mae yna rwystrau, falle bod rhywun dod mewn i'r stafell, falle bod yna rhyw sŵn, a mae'n tynnu'ch sylw lle o'ch chi'n dechrau ystyried y pethau. Mae yna rwystrau. Ond beth ych chi fod i wneud? Gwrthwynebwch. Mae'r Cristion yn gwybod bod rhaid i ni wrthwynebu'r un drwg, ond chi sy'n ceisio, dyma i chi ddechrau ar y daith. I ni'n dweud hyn wrthych chi, os ych chi'n ceisio Crist, os ych chi'n teimlo'r eogrwydd fel mynyddoedd byd, yna gwrthwynebwch yr un drwg. Ceisiwch Crist, dewch ato, trai fod yn agos, ymddarostyngwch eich chi'n, ildiwch i'w waire, i'w efengil ildiwch i'r ffordd mae wedi ddarparu achub eich enach chi. Dyna yw'r cyngor, dyna'r neges. Atebwch yr un drwg yn ôl. Dywedwch wrtho, dwi ddim yn gwrando dim mwy. Dwi wedi dilyn y cyngor trwy fy mywyd hyd yma, dwi ddim yn gwrando dim mwy. Gwrthwynebwch yr un drwg. Gwnewch popeth o fewn eich gallu i ddod i'r oedfa, i ddod i ddarllen Gaerdyw, i ddod i'w rando ar yr efengil. Ac ar ôl dod, gofynnwch am y grasysau yma, helpa fi o Dduw i ymddarostwng fy hun. Tyn y balchder i ffwr. Peidiwch brwydro yn eich balchder yn ei erbyn, ildiwch iddo. Ildiwch i'w gyfiawnder ef. Ildiwch i gyfiawnder Crist. Fod cyfiawnder Crist yn unig sydd yn ddigonol. Sylwch hynny, dyw eich cyfiawnder chi ddim yn dod yn agos i wneud unrhyw werth i chi, ond y mae cyfiawnder Crist yn llwyr ddigonol. Dewch yn ostyngedig a droed y groes. Dyna beth yw'r neges. Syllwch ar ei ddwylo pur ar led. Dyna'r cyngor. Does dim lle gwell. Gadewch i'r Iesu gymeryd eich pechod a'i hoelio i'w groes. Gadewch iddo eich gwisgo i gyfiawnder ef. Dyna beth mae'n dweud, dyna'r grasysau. Dyna'r bendithion. Dyna'r cariad yma Duw yn dangos tuag ato ni. A dyna'r gwahoddiad i chi. Y gwahoddiad yw chi ddod at Grist trwy fod yn agos. Os chi dal yn eich balchder, mae yna rybydd. Y mae yn eich gwrthwynebu chi nawr, ond mae yna ddydd yn dod lle fydd yn eich gwrthwynebu chi, a fydd hwnna, mae y rif rawchus un o'r ystyried. Mae'n ffaith, anodd meddwl am y dydd. Mae'n anodd meddwl am rhai anwyl i ni, fydd yn goffo sefyll ger bron y barnwr, a fe fydd yn ei gwrthwynebu nhw, achos mae'n holl bwerus. A fydd dim un gair o ddadl, fydd yn gwybod yn syth, ei bod yn euog, ond fydd yr hwyr. Mae'r darlun yn ofnadwy, ond dyma, pa mor ofnadwy yw'r darlun, mae'r gobaith am ras Duw. Mae hwnna'n dod â gymaint o gysur i ni. Mae Duw'n llawn gras. Mae'n galw arnoch, dewch at Grist. Ymddarostyngwch, ildiwch. Dewch at droed y groes. Ac wrth droed y groes, pwyswch ar Grist. Ac wrth ddod y mae ef yn rhoi yr holl bendithion. Mae'n eich maddau chi, mae'n eich golchi chi, mae'n rhoi bywyd tragwyddol i chi. Heddwch a Duw. Neith e'r hoddi gras mwy ymai. Oherwydd paham y mae'n dywedyd, y mae Duw yn gwrthwynebu'r beilchion. Ond yn rhoddi gras i'r rhai gostyngedig. Gadewch i ni weddion. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr efengil sanctaidd. I ni yn diolch i ti am dy ras. Ac yn gweddio Dduw, y bydd na'r rhai sydd o'r diwedd wedi dod i weld i balchder. Trwy ras yn dod i weld i pechod fwy, ac yna'n dod at droed y groes. Te'r gweithiau'n rymus yn impli. Rhodd o ffydd i rai gredi ac ymddiried. Te'r bendithiau nawr i ni gofyn hyn o tre enw ac heiddiant yn harglwyd Iesu Grist. Amen.